Ebbene amici, fratelli della congrega, sono le 2.22 del 12.10 del 2023, non ho sonno, ho aperto qualche video su YouTube, ho controllato anche i miei, e poi canterò alzando la voce, ma non possiamo disturbare i vicini a quest'ora. Un'anticipazione, cantiamo One, c'è stata la versione qualche mese o so, quando è passato un anno, di Eddie Vedder, con quei rimbambiti, ecco, degli 2, e Joe Biden, non so come verrà, proviamo, sarà una schifezza, ma poi la canteremo meglio domani, cioè oggi, no, sono le 2.22, ancora, sono scattate le 23, le 23 quindi, il 23 di oggi, la 23 seconda, un attimo, un attimo, un secondo, alziamo un po', un pelino. Questa è un'anticipazione, tono molto basso. Questa è un po' così. Questa è un po' così. Ma se non c'è il soggetto, non c'è il soggetto, non c'è il soggetto. La mattina, domani di pomeriggio, la canteromenica. La mattina, domani di pomeriggio, la penna. La mattina, domani di pomeriggio, la canterature alle, la benissimo, credo di ammok, avessi come un po' di fame, avessi come la mochila. Non ci siamo ammokiliare, e tutti noi ammokiliare, e tutti neppero gli ammokiliare, avessi tutti ci sono qui? here for forgiveness if you can to raise the dead have you come here to play Jesus to do a person you did I ask too much more you give me nothing now it's all I go we're one so we do it again you say no you ask me to let me grow and I can be one life you can do which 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 with each other this is a bit of an important one life you can carry each other carry each other one one and two three two three one one a tomorrow we have the spot publicitars finished lyrics I am a song verremo disturbati da qualche notifica chissà, non ho utilizzato ccccleaner 4-3-2-1, sbaglierò tutte le pronunce, is it getting better or do you feel the same, senti meglio o sei sempre e lo stesso, will it make it easier on you now, you got someone to blame, you say, one love, one life, when it's one need in the night, one love, we got to share it, leaves you baby, if you don't care for me, did I disappoint you, or leave a bad taste in your mind, you act like you never had love, mai hai avuto l'amore, non ti sei mai innamorato, ricattiamo, you act like you never had love, and you want me to go without, well, it's too late tonight, to drive the past self into life, the life, we're one body, we're not the same, we have to carry each other, carry each other one, ma che interpretazione schifosa, che fa l'ottica, è chiaro? 4-3-2-1 4-3-3 5-3 5-3 5-3 5-3 10-4 7-4 7-5 You say... Love as the temple, Love as the hayelo Love as the temple, Love as the hayelo You ask me to enter but then you make me grow And I can be holy more Sous-titrage ST' 501